Ar hár thaimor mazé yián mone rakíba de, hár ekkán hamor mazé muúmikká zaiyóre ziti faribó buli en honó hotá nái. Kissú kissú thaim asé de yiánor mazé nizottú hoñçiyóre zita fore. Toi híyanolla buliyóre 2025 sal hoóde ibá añárálla buliyóre hoñçi kelaibar ekkán bosór. Bade itará Abu Ammar Suraballa program gorer buli hoór, itará ite Bangladecor jelottú aine faraban. Tuáñra ki goró, maramari cúru goró. Tuáñra foron maramari cúru goró. Mari felo, taré montu lok, taré maro. Kintu fore fana hon. Toi tará iín gorónor ekmatro wajó óilde, tará ziyán gorónor asé yían gorí felaibó, gorónor baade duniyaré aut gorí zanaibó de, iín ARSAr fuainde goijjé en hoiyóre. Iín ARSAr fuainde goijjé en hoiyóre duniyaré zanaibó, ziyán gorónor duara hár ekzonor sukot mazé ARSA hoóde zat ibá hóraf buli hoiyóre ekkán duniyai fúni zagói. Abu Ammar Jununi asé, ibá ziyónottún rehái faite ziyánor duara ibáttu muckil ói zagói, hérimma ekkán ham itará goríbolla buli kucíc gorér de. Bade itará Abu Ammar Suraballa program gorer buli hoór, itará ite Bangladecor jelottú aine faraban. Tuáñra ki goró, maramari cúru goró. Tuáñra foron maramari cúru goró. Mari felo, taré montu lok, taré maro. Kintu fore fana hon gorí maro. Mari felo, tuáñra ARSAr funor mazé bada diba. ARSAr funor mazé bada diba tuáñra, tuáñra marai cúru goró, zenne ki nami megor, zenne tuáñra marai cúru goró. Tuáñra cúkkurbar hoór, kintu 3 dinor bútore tuáñrattú ekko hom se hom 10 manúic mara foribó. 3 dinor bútore 10 manúic mara foribó. Yar bade nafur hitar uore dabba daba, Abu Ammar Jununiyaré dabba daba, tuáñra maro. Yar bade tuki añí fari hoó, ettú hítattú yó fuain nela dito hoó, fuain inor yó, fuain maitto hoó. Mani, ettú mane manúic nora hoó, ettú tuki hoó. Zenne lidar ókkol asé, tuáñra zenne zimmadar banai di, tuáñra foro, ekzone sair zon maro, fañs zon maro, endilla endilla, 3 dinor bútore mari dahá foribó. Yar bade, in nokon Jununiyar hítarore azan de gomma. Tuáñra foro yián goró. Ar boyos yián hondilla no rakón. Mani matro hári félaibo. Yar bade tuki añí fore, manúic zara hoiyóre, mane manúicoré tuki añí fore hoi, foro, ar boyos yián hári félaibo, yián hondilla no rakón. Yar bade tuáñra foro, ekzonottú 3 dinor bútore hom se hom uggwá zimmadar sair bosór hom. Ar yar bade ítalla honó ekkán hoó, tuáñra yián, boyos iín hondilla no rakón. Yar bade tuáñra ki goró? ARSAr fíçore bade de ítalla it bade Bangladecor sorkare, bout zone ere beci babotte dahá zar Bangladecor zonogon. Yar bade, kemor bútore zenne APBn pulic asé, inore zedún tiañ diya fore, edún tiañ hínara dibálla toiyar asé, tuáñra hínolla tension no goijjó. Yar bade Bangladecor APBn pulic zedún asé, hínara tor muçor mazé. Yar bade tui aibbar hoó, kintu mane manúicoré hoi bade, mani itar bútore zenne ki tuáñrattún hámaka mari dahá foribó, mari bade tuáñra ARSAr funor mazé bada diba. Thík asé na? Híyanolla buliyóre onora honikka suk kúla rakíyore gúm zai no tákiba. Dil damak inore kúla rakíba. Tóile hanore horóinor dilla gorí hozat rakíba. Tóile cíyalor buddí loiyóre ham goríba, kintu cíyalor dilla no daiba goi. Beci gau gau goré de hí boilde kuñir no horíyore. Ar nizamot tákiyore nizore nize basibálla buli kucíc goríba. Ar hár thaimor mazé yián mone rakíba de, hár ekkán hamor mazé muúmikká zaiyóre ziti faribó buli en honó hotá nái. Kissú kissú thaim asé de yiánor mazé nizottú hoñçiyóre zita fore. Toi híyanolla buliyóre 2025 sal hoóde ibá añárálla buliyóre hoñçi kelaibar ekkán bosór. Toi 2025 sal ibá añára hoñçi hoñçi kelaiyóre far goríbolla buliyóre hár uggwá Ruáingga zatiye kucíc gorim buli añí acá gorí. Aijjar vidiyo eddúror mazé rakíyóre céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.